Ухча 5% лаьтта наха деш дола делкъа ламаз, аз АллахӀах дуй бууш йола пайхамара сунната дуьхьал ма ду из. Аз Делах дуй буу ден важиб йолча хӀамах хӀама ма дац. Из хилча, шоана хьалхара дӀа а ваьнна, со ламаз ца деш дӀагӀоргма вар, аз АллахӀах дуй бууш йола. Цудухьа са васият да шуга, са амар да. Ухча тахан дийнахьа денз цхьа сагатдена делкъа ламаза хьалха ламаз дайта дац шоана, дийшача саго цхьанне. Короче говоря, ден, ага. Эггара, ден, больной вопрос да-кх Ӏа дувцар, ден. Мишта да хой хьона, хьал наха кхетаде долуш. Пайхамар волчу заман чохь цхьа рузба мара деш хинна дац. ХӀана деш хинна дац аьлча, допустим, де, у Ставрополе цхьа маьждиг долуш хилча. Ерригаш Ставрополе цхьа маьждиг долуш хилча, цу цхьанахьане хьа а баьхка, рузба далла мара нах ца хилча, у Ставрополе нах бац-кх. Допустим, де, маьждиг да на 5000 человек. ХьавогӀур вац 4000 мара, 3000 мара. ТӀаккха царна шортта тоъ дузуш ма дийза деза иза? ХӀа? ТӀаккха бархӀ маьждиг фу де деза царна кхаа? Дезац царна. Де деза, нагахь санна уьш бекъабала ца бохке. Бекъабалар бусулба дино къобалдеш дац, хӀана аьлча цхьа маьждиг яхилга фу яхилга да, цхьана метте, цхьана городе, цхьа маьждиг яхилга да, чтоб объединить всех. КӀира цкъа нах вӀашка бетта. Нагахь санна парз ламаза уьш богӀе, день пять раз ден жамаӀат ламаз цар дой, уьш вӀашка бетта. Цар барт хургболуш, уьш къеста ца къестийта, цаьрга тобаш ца яйта, цар разногласий ца хилийта, шайл вӀаший ден бовзийта, шайл вӀаший бӀаьрхьажийта, дагабовлийта, бизнес лелош нах балейта, чтоб бизнесмены ден общались, вешта ден студенты, студенты чтоб общались, чтоб знали друг друга, барт хилийта, цхьоагӀо хилийта яхар, единство. Цунах деций иза? Да. ТӀаккха цудухьа иза иштта цхьа маьждиг дале, цу цхьана маьждиге чу наха рузба детта. Тхьовра пайхамар волчу хенахь цхьа маьждиг ма хинна дац, цхьа маьждиг тоъаш хиннад бусулба наха. ТӀаккха не было необходимости кхы а кхы маьждиг де, хӀана аьлча кхы нах бац цу чу хьачу ховш ма. Цудухьа рузба де уьш дӀаихаб, делкъа ламаз де дац. ХӀана де дац аьлча, цу рузбан дийнахьа иза делкъа ламаз, цун куг метта ма дий иза, деций рузба? Деций иза? Да, цудухьа. ТӀаккха цул тӀаьхьа уже де, ерриг шахьарш хьайоккха хилча, бусулба нах дуккха хьабаьржича, маьждигаш массанхьа хьадула ма даллинге цара аьннад, хӀа, ерш дена, цхьа маьждиг тоъ долчу метте ши маьждиг, кхо маьждиг деш ба ерш. ТӀаккха рузба къобал ца хилар кхерам болуш да, маьждигаш декъадинчу хана. Цудухьа рузба къобал ца хуле, делкъа ламаз хӀета-вета ма де, ма деза, дезий? Ас делкъанга дий, полвторого до ве, допустим, яхар ас делкъа ламаз. Ас полвторого ден делкъа ламаз ха хиннай, до, допустим, там, полчетвёртого латта ас ха. Ас участокке делкъа ламаза йогӀуш ма йий иза, пропустить де йиш мичай иза? Диъ ламаз деш дӀадаха йиш мичай вай, вайга пхиъ де ма аьнна, аьнна деций? Ана саго кхоъ де йиш йий ламаз. Цудухьа тӀаккха ден рузба хьан къобал ца хилча, цун куг метта ден делкъа ламаз ахьа ца дича, иза меттиг пустой ма юьсу хьан. ТӀаккха по четыре ламаз водаш ма хуьлу хьан каждую пятницу. Водаций? Иза ца хилийта бусулба нах, Ӏалам нах аьннад. Рузба кхочуш ца хуле, делкъа ламаз хьан де деза. Обязательно. Но нагахь санна необходимость йоцуш, уьш маьждигаш декъадина ца хуле, цхьа маьждиг хуле юьрта, цу чу дехна нах рузба де уьш дӀаболхе, делкъа ламаз цига цаьрга де дац аьнна, царна къахьуллуш хӀума дац. Дича нагахь санна ден. Цхьаболчу наха олу, ялх парз дац цаьрга. Дац, ялх парз дац. Далла ховний хьо маса парз деш ву? Хаций? Дера ховхний. Ялх парз хьуна дӀаяздина долуш вац Дела. ХӀанз, допустим, ден цига дӀа а этта, аз делкъа ламаз детта, хӀанз. ТӀаккха цул тӀаьхьа дерриге шо хьадаьхкад ухча. Хьан ма даьхнге шо дӀа а этта, шен делкъа ламаз де дохку. А со шо хьадаьхкале делкъа ламаз де вара цхьа пхи минот хьалха. ТӀаккха ден шо дуккха ма дий деций? А жамаӀатца ламаз де ма йогӀий, шуьца дӀа а этташ со мел ма хубий. Юха дӀа а этта делкъа ламаз юха цӀекхаза де воллу со. Тхьовра аз жамаӀатца муш детта, тӀаккха суна ши делкъа ламаз дӀаяздергда. Цхьа Ӏийр ламаз е, ши делкъа ламаз е, малхбуза ламаз е, маьркӀажа ламаз е, тӀаккха ден пхьера ламаз аз ден жамаӀатца отдельно даьхна дале ден, ши пхьера ламаз е, тӀаккха ворхӀ ма хуьлий уьш, бархӀ хуьлу уьш ден. ТӀаккха ден, хӀа, оха бархӀ ламаз детта, дӀо чу пхиъ ма де дац тахана, а нет. Дийнахь пхиъ мара яздац, 15 Ӏа де дале. Цудухьа йоах аз, рузба де, делкъа ламаз де волаш вола саг вий, цунна ялх парз хул из яхар вий, цо шийна ца ховр дувц, ялх парз хилац.